Ok, ég heiti Ólafur Andri, ég ætla að kenna ykkur hönnun og smíði núna í haust. Það er í sleli þess að ekki. Ok. Mér langaði að byrja á því samt sem áður í dag, áður í kynni námskeiði, hvað ætlum að fara að gera, samningurinn sem við ætlum að gera. Þá ætlum ég aðeins að svona setja tóninn og hérna tala enterprise hugbúnað, hvað það þýðir. Þannig að við þurfum svolítið að setja þetta í samhengi og það sem fyrsti tilvistun er í raun og veru kynning á enterprise hugbúnaði og það sem ég ætla að tala er þetta tímabil sem við erum núna að upplifa sem er þetta post-PC era sem er svolítið svona breyting á því hvernig menn búa til hugbúnað og það er að segja að það er ekki bara PC-ver, það eru miklu mikilvægðari tæki þetta PC-verinn eins og við möttum að sjá eftir. Hvað er enterprise forrit, þróunin og síðan hvað við höfum í vopnabúrinu til þess að búa til rosalega stór flókin, svo flókin kerfi að engin einn maður getur skilið þetta til tíðan. Og lesefni, þetta er inn á heimasíðum, ég segir þér allt frá þessu eftir. Ég er oft með vídeo líka, takk ég til því, þá bara horfið á þau og stundum eru þau kannski lengri heldur en ég fjallum, þá verður þið að finna út þess að þá getið svona sleppt einhver úr þeim, en þetta er svona það sem ég ætla hérna, að fara yfir. En mér langar að byrja á þessu hérna, post-PCR-a, það er svona tímabilið sem við erum í núna. Það er sumir kallað að það, en það er ekkit algilt heiti. En það vísa til þess að PC-vélin er ekki lengur miðpunktur alheimsins sem hún var hérna einu sinni fyrir nokkrum árum. Byrja því að, kannist þið við þannig að hvað? Eric Schmidt. Þetta er hérna, ég hljóti nú að kannast þið þannig að hvað, þetta er hérna einn af þessum Google-görum. Larry Page og Sergey Brin, það eru svona gæðin, þetta er svona gæðin sem held í hendina þeim. En hann gerir mikið af því að tala og segja sína skoðun. Hérna er hann að tala við Mark Benioff. Að spila klippuna fyrir og hann hérna Benioff er hins vegar mjög merkileg en þess að fyrir nokkrum árum síðan þá byrjaði hann að selja hugbúnað software as a service sem að menn svoði bara þessi maður er brjálað vegna þess að þá var það þannig að þegar þú ætlar að setja upp hugbúnað e-mail eða einhvers konar customer relation management software svona enterprise dót eða launakerfið eitthvað þá keiftir þú vélastæður og það síðan voru allar PC-vélarnar þær voru að keyra þennan hugbúna. Þess að þú keiftir hugbúna inn í svona kassa, fekst 20 diska eða eitthvað svo leins og svo var þessu instalað. Svo þurftur fólk tölvukalla gerðan sem að voru í þessu sem að voru að sjá til þess að allt virkaði. En hann fór í það að búa til hugbúna sem að var bara keyrandi í skýinu áður en að nokkuð maður fattaði hvað ský var. Hér er Eric Schmidt sem sagt að tala mikilvægi enterprise hugbúnaðar. What's interesting about the enterprise, there's always a presumption that the enterprise stuff is different somehow. I would argue that the scale of what enterprises are doing now is so interesting from a computational perspective that the best computer scientists should be working on these problems too. For example, Google Apps, which we have partnered on for, 5 years since we did that deal, has gone very well, has 40 million users. We had something like 5,000 firms a day to the system, and the level of cross-connectivity is very, very high. Now add the social component, which you're leading in, and imagine that every one of those users is click, click, connect, connect, talk, talk, post, post, off they go. You have a very hard technical problem. And so again, enterprise computing ends up having all of these scale problems that we see in the consumer. You know a lot about enterprise software, even on the board of enterprise software companies. How do you see that shift happening in the, you know, as we're moving forward? Do you see momentum? Yes, what's interesting is that many people doubted that the cloud computing apps model would work. If you go back to the year before you guys went public and you read the reports, the conventional wisdom was that these were toy systems, that they were not going to be reliable, that people would not store their information in the cloud. And that was all wrong. So what you learn is you know, you read all the commissioners and think about it. Now think about what's really going on here. Wouldn't it be better to have a professional who's operating at absolute scale,
with a very strong incentive to keep you happy, right, from a security perspective, and trust them to move, you know, again, they have to be good, which again, you guys are, it actually works. So I think the most important message is that that entire generation of sort of PC application software where you charged a whole bundle per desktop, and remember these were PCs, so you were locked into the architecture, it was called, you know, client-server computing or three-tier computing, charged by the desktop and so forth, has largely been wiped out by this new model, which I think you guys are really the leader in. Þannig að það sem við ætlum að gera í námskeiðinu að finna út hvernig ætlum að smíða svona enterprise forrit sem að keyra og eru aðalega vandamálin sem eru þarna aðalega scalability vandamál, reliability vandamál, öryggisvandamál sem við ætlum ekki að tala og hvernig framburður þessu saman. Við það sem stekki áherslan á notendaviðmót, ef við værum að gera mobile lausnir þá myndum við hugsa það. En skoðum þetta aðeins, setjum þetta í samhengi, ef við tökum tímalínu hérna, sjá við ekki, þetta frá svona, því að fyrstu tölvurnar komu, byrjar í þessu mainframe, risa, klunkar, það þurfti sér hérna fólk til þess að reka þetta, heilu salinnir, ástæðan var það að þetta var svo dýrt. Það hafði engin efna á eiga tölvur nema einhverju risa háskólar eða ríkistjórnir og þá þurfti að setja allt á eitt stað. Þannig að þú fórst til tölvunar. Ef þú vildir fá eitthvað reiknað, þá fórst þú til tölvunar, hún kom ekki til þín. Síðan fer þetta nú svona minkandi mínitölvur koma fram og svo kemur PC-tölvan. Þetta sem svona cirka 1970 eitthvað, 70 og svona við miðum 80, kannski 81. Svo gerir svolítið fyndið. Þá fer þetta svona í tvær áttir. Annars vegar fer þetta að fara út allt, diverge, og það ennþá að gerast. Og hins vegar fer þetta saman, converge, dettur svona inn í eitt. Ef við skoðum server hliðina, þá fáum við einhverja svona servera fyrst, client-server modelið sem Erik myndist á. Svo endur þetta í hérna clusterum og síðan í cloudi sem svona utility computer. Utility computerum það bara eins og vatnsveita. Eða rama, þú ætlar að fá eitthvað útreiknað, þá bara ferðu í veituna og veitan sér þetta. Og hinum endanum þá gerast mjög skrýtnir hlutir, þá fara koma svona tölvan fyrir að minka, verður færanlegri. Nú tölvan komin til fólksins, ekki fólki að fara til tölvunar. Og svo kemur úr annari átt þessi hérna síma sem byrja. Þetta aðalega 1980 og þá byrja menn að búa til þessa digital síma, loka 80 og verður sem stafrænt og svo koma þessi music player, iPod kemur út 2001 svo ertu með smartphone sem 2007, kannski svona byrjunin þegar Apple kemur með iPhone sem að breytti náttúrulega heiminum og þið getur gert tilraun, taki eftir hvað margir eru að lesa skjáina sína hérna, síminn algjörlega búin að taka yfir hlutina hérna. Svo kemur smart TV er reyndar ekkit smart, þetta er ekki smart hugmynd, en þetta er svona sjónvart með interneti sem engin notar. Og síðan koma tabletunar 2010 og síðan náttúrulega úrin, hvað er margir hérna með smartwatch? Einhver? Engin? Okay. Og síðan Internet of Things, þvottavélin og allt draslið 50 miljardar af dótir að fara inn á þetta sama net. Þannig að þetta er svona það sem hefur farið, þannig að við erum komin með það módel að við erum með hugbúnaðin í skýinu, við setjum hann upp, við búum hann til, rekum hann og síðan einhver API sem eru þessi tæki tala við, þannig er heimurinn. Og við ætlum svolítið að vera hann í skýinu. En það er líka eitt sem er áhugavert við þetta, þessi áratugur hérna 2010, það var mjög merkilegur. Þetta er það sem að Steve Jobs og Bill Gates töluðum sem digital decade sem alveg rétt vegna þess að á þessu tímabili þarna byrjar sem sagt 2001. öldin og þessu tímabili fór allt sem að við notum af svona efni eins og kvikmyndir og tónlist og sjónvar, hljóð, hvað sem breyttist úr því að vera analóg yfir í það að vera digital. Þannig að dagblöðum þau eru að vísu, það er erfitt að drepa þau lottómiðanir sem að ég setti mér það markmið fyrir mörgum árum að útrýma ekki tekist ennþá en það er ýmislegt sem hefur gerst
geisla diskurinn svo sem horfin, vínillinn farinn, nema hann hérna að strögglast við það að gera það ekki, það svona eimir á honum, en punkturinn þessi, það breytist allt í stafrænt og það opnar alveg rosalega miklar breytingar möguleika. Sérstaklega það að þá fyrir við að sjá þessar exponential breytingar, þessar veldisvöxtin. Nú þessir herramenn hérna, þeir hérna, Steve Jobs hann sagði hérna, hann var meitt af þessum Insights 2001 sem ein af hans bestu keynotes ræðum sem eru nú frægar hérna undir lokin. 2001 var hann með keynote sem að kynnti iPod og þetta svona keynote sem þið getur fundið á YouTube. Það var ekki rosalega frægt en þetta rosalega góð ræða. Þar talar það, eitt af hans key insights er það að the personal computer er digital hub. Þarna geymiru tónlistina þeina, þarna geymiru myndina þeina, þarna geymiru allt. Svo komum bara tækin og tengjast við þessa, hérna, þessa digital hub. Og Bill Gates talaði líka um þetta mjög mikið og ég var nú reyndað það langsamur, ég fór á fyrirlestra hjá báðum þessum herramönnum, mjög skemmtilegir báðir tveir og Bill Gates alveg frábær. Hann hefur svo hættur í tækninni, kominn í að bjarga heiminum, útrýma hérna, malaríu eða eitthvað sem er líka mjög gott. Þannig að ásum dýktaldi ekki, takk eftir þessu, fyrst kemur svona voice, síðan kemur tónlist, síðan koma myndir og myndirnar eru dýkta, þá stöðum við. Össur, þetta bara léleg gæði og jú, hvað eru margar hérna venjulegar analógmyndir vel að vera í dag? Þættir, takk ég eftir trendinu hérna. Contentið það alltaf að stækka. Því að bandbrítin alltaf að aukast og krafturinn í græjanum alltaf að aukast. Þannig að þetta bara, sjáum alveg bandbrítar aukningum hérna. Smartphone, þá reyndi nú á netið hjá AT&T og þessum gæðum. Þegar menn fóru að nota alls konar drasl í svona apps. Svo koma myndir og einhvern veginn þá kom bókin ekki fyrir að maður gátt að búið til góðan lesara. Ekki út af stærðinni, heldur út af lesaranum. Þannig að við sjáum hérna þessa trend. Bandvítin er klár hérna, við erum að sjá miklu meiri bandvít. En það er líka annað sem er mjög merkilegt. Takk eftir þessu. Þetta er iMac frá árinu 2000. Takk eftir spekkanum hérna. Filmundröðu megaði að Power PC eitthvað 128 mega með minni, drengu spektrum og svo er svolítið skjáin hann 786 K pixels 30 gigabæta diskur 10 ára setna að fá iPhone 4 og spektan eru mjög svipað, skjárinu með sér svipað. Að við skoðið iPhone Plus og sumað þessum símum, Samsung símum, þá er skjá resolutionin á þeim iPhone Plus til dæmis, er sama á HD Definition TV, HD TV, það er sama upplust. Þannig að á þessum tíma fór þessi vél hana sem að kubburinn hana fór í vasan hjá fólki og nú er fólk með þetta náttúrulega á sér allan tíman og bara fylgist nú með mannlífinni hérna að sjá hvað fólk er að ef það stoppar einhverstaðar, þá ferða ég síma sem. Það var líka frétt í morgun sem ég sá og þá var hérna CBS var að segja það að hérna fólk er hætt að spóla yfir auglýsingar í hérna á svona DFD-diskum eða þegar það tekur upp þætti á sjónvarpinu, þá hættir að spóla yfir auglýsingar. Ástæðan er svo að það er að hafa tíma til að kíkja á síman sinn. Þannig að það er bara velkomið tækifæri til að fara í síman einu svona. En þetta er Digital Decade og hvað gerir síðan í lok Digital Decades? Það er alltaf jarðarföður í lokin. Kannski ekki alveg farin, en sem miðpunktur heimsins er PC-vélin ekki lengur relevant. En hún hafði svo sem 30 ár, blessuninn, IBM PC, sem er svona það sem að tók, sem gerði það verkum að bæðan klóra stað. 30 ár sem að þessi fekk. Síðan kemur Steve Jobs aftur 2011, 10 árum setna, eldur hann kynnti iPadinn og hérna, kynnti hérna cloud og ég ætla að leiða ykkur að heyra þessa klippu. About 10 years ago, we had one of our most important insights, and that was that the PC was going to become the digital hub for your digital life. What did that mean? Well, it meant that that's where you were going to put your digital photos. Where else were you going to put them? Your digital video off your digital camcorder. And of course, your music.
right? You were going to acquire it in a device or potentially on your Mac, and you were going to basically sync it to the Mac, and everything was going to work fine. And it did for the better part of 10 years, but it's broken down in the last few years. Why? Well, because the devices have changed. They now all have music. They now all have photos. They now all have video. And so if I acquire a song, I buy it right on my iPhone, I want to get that to my other devices. Right? I pick up my iPad and it doesn't have that song on it. So I have to sync my iPhone to my Mac. Then I have to sync my other devices to the Mac to get that song. But then they've deposited some photos on the Mac, so I have to sync the iPhone again with the Mac to get those photos. And keeping these devices in sync is driving us crazy. So, we've got a great solution for this problem. And we think this solution is our next big insight, which is we're going to demote the PC and the Mac to just be a device. Just like an iPhone, an iPad, or an iPod Touch. And we're going to move the digital hub, the center of your digital life, into the cloud. Because all these new devices have communications built into them. They can all talk to the cloud whenever they want. And so now, if I get something on my iPhone, it's sent up to the cloud immediately. Let's say I take some pictures with it. Those pictures are in the cloud, and they are now pushed down to my devices completely automatically. Þannig að við sjáum öll þessi fyrirtæki eins og Microsoft, Amazon, Google, allir að veðja á cloudið. Þannig að það ekki skrítið, við erum með 3 biljónir manna, eru örugglega meira, 3,5 held ég, tengda við þetta net og ef við horfum á Vesturlöndin, Bandaríkin Evrópu, þá verður mjög hátt hlutfall af smart símum, ekki bara mobile símum, síðan inn í til dæmis Suður-Ameríku, stórum hluta Asíu, þar eru menn að koma inn á netið og þeir koma ekki inn á netið sem tölvunotendur, heldur bara sem mobile notendur, smartphone mobile notendur. Þetta þýðir það auðvitað að það er að verða til alveg rosalega mikið af þessum datacenterum og hugbúnaðurinn er allur keirandi hér í þessum umhverfum. Það er það sem við erum svolítið að miða við. Þessi græjur sem við notum, það eru síðan gáttir inn á þetta risastóra net, hvað sem það er. Og sumir eru nú reyndar svolítið svona eftir á, bílarnir eiga mikið í land, sérstaklega í öryggismálum, veit ekki með ískápir hana. Menn hafa alltaf dreymt að eiga internet ískáp. En bara til að setja þetta í samhengi, takk eftir þessu, muni eftir netbólunni. Það var algjört æði, voru allir að kaupa sér pet.com og hvað það hét hana og svo voru allir að kaupa hlutabréf í netfyrirtækjum.com fyrirtækjum og síðan sprakk bólan. 95 er svona árið sem að netið svona fær heimsathygli og á þessum tíma var ég mitt að með fyrirtæki sem var internetþjónusta. En hvað er þetta margir? Þetta eru svona 40-50 milljón manns á netinu og svo á aðeins 5 árum þá næri þetta að doblast nokksunum. Þeir eru upp í, hvað, 400 milljónir. Algjört æði, allir online, og svo sprakk bóla. Og 5 trilljón dollarar af virði fyrirtækja fór á einni nóttu. Það er ágætið spenningum. Hvað gerðið síðan? 95, 2000, þannig með inni bólan. Og síðan sjáum við stöðuna í dag. Þannig að það er spurning hvað þetta hefur bóla. En vitið af hverju þessi bóla sprakk? Vitið hvað kom fyrir? Það er mjög einfalt. Það voru bara ekki nóg margir notendur og þeir voru bara ekki tilbúinir að kaupa eitt eða neitt. Pets.com, það var engin til í að kaupa hundamat á netinu. Það bara virkaði ekki. Fólki var ekki tilbúið í það. Veit ekki hvað það myndi virka í dag. En í dag er komin þegar að menn sögðu hérna 2 ár, þá sögðu menn að 4 ár. This time it's different, sagði menn, því að það var eitthvað nýtt hagkerfi, new economy. This time it's different. Nú menn að segja það líka þannig, 2014. En það er ekki bóla samt sem var. Það er notendur á bakveit allt saman. Og þetta er það sem við sjáum
hérna, þetta er það sem við sjáum hérna 2020 og appisínugula súlan, það eru smartsímar. Þannig að 2020 þá spáminn því að allir sem verða tengdir internetinu 2020 verða bara með smartsíma. Þannig að ef við vantar eitthvað plattform til að vinna með í framtíðinni, þá veit ég hvað það er. Þannig að massin er þarna. Þannig að þetta tímabil sem við erum núna að upplifa er það að við erum komin með netið, við erum komin með smartsíma, það er reyndar 5 miljónir manna sem að uppfara smartsíma sinn á 20 ára fresti og þetta er svolítið gott að hafa í huga. Þeir sem er að síma, þeir skiptum hann á meðaltal á 20 ára fresti. Þeir hoppa kannski eina útgáfu af græfinni og fara sér í næstu. PC-vélar, það er fara á 5 árum. 4 eða 5 árum. Sjónvarp á 10 árum. Þannig að þessin er vondur sjónvarpsbransanum. Það er svo langur tími sem líður, milli útskiptinga. En þetta er það að við þurfum að búti enterprise-kerfi sem að menn geta svo, allir þessi tæki geta náð í og snett og allt saman verður tengt. Þetta Internet of Things er eitthvað sem við erum að byrja núna og síðan eru fleiri græjur að koma. Næsta ár verður ár virtual reality, bara svo við það, þá verður allt svona crazy virtual reality. Þetta þýðir nýjar kröfur til tölvukerfa. Þetta því að það verður með miklu, miklu meiri fleiri notendur, það er að segja ef við búum til kerfi þá getur átt vonað því að vonað því að fá mjög marga notendur, ekki bara eitt fyrirtæki, heldur kannski fullt af fyrirtækjum. Það því að uppbyttíminn þarf að vera 24/7, það er ekki tekið niður fyrir maintenance og það er hægt að gera það, það er hægt að búa til kerfi sem er uppfært án þess að nokkur fatti það. Við má tala um það, það þarf líka scalability, það er að segja, ég ætla ekki að bara vera með 1000 notendur, ég ætla að vera með 100.000 notendur. Og ef að koma síðan 200.000, þá ætla ég bara bæta við tölvu. Þá ætla ég bara bæta við krafti í dótið. Þannig að þetta kallar scalability. Og síðan er náttúrulega komið rosalegur hérna, samkeppni í þetta. Það er mikið, það er menn fyrir að vera fljótir þess að koma agile aðferðafræði, en menn virðið líka halda fyrir fjárfestingum. Þannig að við horfum á þessar áskoranir sem eru í tölvunarfræði, bara auðtökum hennar tímalínu enn, þá var svona áherslan svona 1980 var rosalega mikið hardverið. Þá voru menn að smíða tölvur og fólk vissi hvað hérna nýjastu örgjörum frá Intel hér. Það var 286 og 386 og 486 og Pentium og þetta vissi allir. Og menn voru að tala um hvað er þú með mikið kraft í tölvunum, hvað er þú stólan hann disk. Þetta var þessi menn voru að tala um í fermingavislu. Komman, það gerir þetta engin. En hardware var aðeins og stýrikerfi var bara DOS. Komman línu drasl sem að bara mjög frumstætt og Linux að koma fram á þessu tíma og Unix, allt svona komman línu stýrikerfi. Stýrikerfi skipti ekkit svo miklu máli. Síðan fara menn að tengja saman netkerfin. Menn byrjuðu með snemma á internetinu í hérna, akademiinu og í hérna, vísindastofnunum. Síðan fer þetta yfir til hérna yfir á Windows-plattformi og menn fara að tengja þetta saman. En þá fyrst fer að koma áherslan á hugbúnaðin. Windows 95 kemur út, fyrsta stýrikerfi fyrir almenning var svolítið building, þó að þykir hallarslegt í dag. Og svo þegar að software er komið þá byrja menn að tengja saman software. Og það er það sem við erum núna að gera. Þetta er það sem við erum að vinna í. Og við höfum séð svolítið svona hreyfingu yfir í microservice arkitektúra. Þannig að það er það sem við ætlum að skoða, þessa microservice arkitektúra hvernig þeir virka, það verður svona þemað hjá okkur. Kannski ekki sófa beint en eitthvað í þá áttina. Ok. Engar spurningar? Þá ætlum ég að setja próf í hausinu okkur. Þetta er, ég er með alltaf svona quiz inn í þessu, það er ágætt að stoppa og leiða okkur að hugsa aðeins. Það er eins ekki að tala alveg tíma. Og hvert af þetta er alveg einn svona leiðileg spurning, hvað er not true? Það er svona, þá verður að reyna að setja svona true or false. The challenge ahead is to connect software. Það er lesa þetta upp fyrst. The PC is no longer a device for development. Computing has moved to the cloud. And yet, during the digital decade, the PC was the digital hub for all your devices.